constituency APHLC Women Wing pen nangtum aphan chotha alamthe ke lalo, lapen aphrangsi nelitum labangso alam jaiji aphrang nelitum aphan kethot news kedo-an news atum aphan sitame kachoro pajirlo, nelitum along ana palepo. Lalo pini nelitum kephan nangkok alamthe ke lalo. Non non ekdom social media along chethang klung alamthe, so arlo atum ot kelangno, lapen so arlo atum akesung labangso aphuthak si nelitum nangchotha pon. Lalo, arnisi malom inut rongsopi otlangno asai choklem viral laso aphuthak ke nelitum sitame nelitum la APHLC Women Wing atum ahin sitame ningduklo. Alang ason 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 non apor ahut osomar, isomar aphan kepathek nangji, kepapari nangji apor, education kepaplang nangji apor ahutsi alangli lapuson otlangno asai kechoklem pu ke ningduklo. Lapen apar-isi hetlang nelitum Central Committee a President I.S. Richard tang abangphu kehai J.I. Kathar sir alangli press meet lodet pen ta non puta piposi labangso otlangno keklem atum aphan piposi langdrong. Lahai alam si nelitum pini nelitum chepaklanglo, ning kipunglo, nelitum press meet kedo. Si alang lapuson labangso la otlangno kechoklem atum lapuson keklem pen ko-ansi khei aphan ali kedoji, ko-ansi khei paprangji, aphrangsi laso abang munthi damde pen kopi pusi lason keklemlo pu, ako kopi pusi lason ong-erelo. Social media ahong chotai along ke lapuson alam lok ilitum akimi alam pu thek amatsi longle. Hali ani bang lo lake. Ani bang si lapuson social media ahong chotai along keklang. So arlo atum pi pulo lason kecheman der. Pen cheman me atum aphan sitame pi pusi so arlo atum aphan langrop le arem. Nang langrop lo, nang langrop lo. Ha so arlo atum sitame pi pusi laso asai ingtonte lo nang puta. Sai kimi ana ke-ong mati, pirthe lo. Otlangno asai ketong ilitum pirthe along keklem nangkok. Sai ana ke-ong pirthe along kechoklem nangji asai. Non khei akesung apor ahut, khei akesung along pi pusi arjap dunde le lapuson asai keklem. Hala keklem vek abang aphan masi sodak pen ingsai nangji. Pi pusi hamphang asong atum ta nangkrong atum aphan. Anuttin atum sitame pi pu jongdun haihedetlo. Non apor ke kelang krong nangji apor kali mati lason akam kechoklem along ke. Lapuson otlangno kechoklem asai aphan pulote lang krongji. Sitame la pini ason bak otlangno le kechoklem kali, lason pulote jo ajat pini sitame kabisar prap pini. Sita non ason ason pi pusi lang kronglo, lang krong nangne ke ilitum. Sodak pen ingsai nang. Hala ilitum so arlo, Karbi so arlo aphan otlangno choklem vek abangphu. Hala Miyapo aphan pi pusi lang kronglo. Lang krong nangne ke non, pi pulo doklip ke. Ilitum along ajakong avedetlo ma, latum aphan kangsaiji ajakong avedetlo ma. Pi pulo ingsai haihedet ke. Lang krong bang puta, thangta bi thekthe. Ta Karbi hijan aphan pulote, pi pusi Karbi hijan aphan pulote. Non ason pulote Karbi hijan aphan ke ketheng kechok kali, pathi ta pathi juet ko. Ta otlangno choklem vek a-Miyapo ke non ta pajuilo. Pi pulo lang krong. Laso abang ke ningduklo. Pi pusi latum aphan arrest redet. Jongsi arrest thekthe pulote hala kopilo, SP, DSP atum aphan sitame lang krong boma. Transfer pidet non, klem thekthe pulote, lahai sai klem thekthe pulote transfer pidet non puke. Pi pulo lang krong ke. Pi pulo itum non puta bisar thekthe ke. Itum rong asar ta do, rup asar ta do, itum ana kangtang klong. Pi pulo lang krong ke latum aphan. Ingsai nangpo ke. Lapuson si ingsaisedet, ingsaisedet si otlangno asai nangkeklem ke, aphi-ong nangbat onglo. Kethek ke aphi-ong itum chirui onglo. Kethek abang avedetlo non. Kethek kangtung tung ta thekthedetlo. Non apor ke education kepaphrang dun nangji apor, itum akhei. Education kepaphrang dun nangji apor si lapuson klem rong pulote kopisi itum akhei along ali dopo. Osomar aphan kechepathek nangji apor, isomar aphan kechepare nangji apor, isomun aphan kechepare nangji apor si pini lason nangkeklem. Pi pulo lang krong ke. Ingsamri pi pulo. Ningjedaklo mati aphan isi APHLC a-president J I Kathar sir ke ningjedaklo mati. Pi apotlo la J I Kathar sir press meet dodet pen ta pi apotsi alangtum ingsamrilo pi apot. Laso asai along ke abetong atum thurong mante, Otlangno keklem asai along ke abetong monit atum thurong. Lapusonsi nelitum APHLC movement atum pen nelitum ningduk mane ning kipung chepaklang. Laso aphuthak nanglitum aphan press meet kehang.